Sanibonani bathandi be-organization and the event Ungazibulali Awareness Campaign events. I'm reminding you ukuthi seku-2023, i-diary seyiqalile already and the plans of ama-event. Mhla ka-27 May 2023 ngo-10 o'clock siqala nge-Midrand Conference Center eJohannesburg. There'll be more music, there'll be more speakers. Ziningi indaba ezobe ikhulunywa khona lapha. There'll be prayers again. We'll be praying against economy, we'll be praying against all what we've lost during i-COVID-19. Silahlekelwe izihlobo zethu ebesiyithanda, kuningi okwenzakalile empilweni zethu. I'm inviting you to follow us on our social media for the event that is coming mhla ka-27 May 2023 eMidrand Conference Center. Ngicela uyitholele nawe lakho ithikithi, ungaphoxeki, aseyaphela. Call 082 04 76 and 444. Thank you, see you there.